Creek Greenlandip ukioq manna aningaasanut inatsimmi immikkut 15 millioner koruuninik ilassutitut pilersaarutitarunngitsumillu aningaasaliiffigineqarnera politikkikkut illuatungiliuttunit apeqquserneqarpoq. Creek Greenlandi pillugu pilersaarutinik takorusussimagaluarput. Tassami pissusissamisunngilaq aamma akuersaarneqarsinnaanngilaq pilersaarutitarunngitsumik aningaasaliineq. Inuugujoq, pingasunngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Aningaasanut inatsimmiiginnassaagut, una atuagassara piarilaarlugu. Tassalu Naalakkersuisut matoqqavallaarnerarlugit illuatungiliuttunit aammaarluni ullumikkut isornartorsiorneqarput. Imaassaaq Naalakkersuisut matoqqavallaarnerarlugit illuatungiliuttunit aammaarlutik ullumi isornartorsiorneqaqqipput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen Inatsisartunit apeqqarissaarfigineqarmat aningaasanut inatsisip ippassaq pingajussaaneerneqarmat Naalakkersuisut nipaarluusimanerat illuatungiliuttunit mamaagineqarpoq. Ataasinnguamilluunniit kisianni naalakkersuisooqatigiinniit oqaaseqartoqanngilaq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Anda Uldum aningaasanut inatsisissatut siunnersuut ippassaq saqqummiutereeramiuk Inatsisartunut oqaaseqaqqinngilaq. Naak Partii Naleraq Inuit Ataqatigiillu pingajussaaneerinnermi oqallikkaluaqisut apeqquteqaateqartarlutillu naalakkersuisunit akineqanngittuarsinnarput. Naalakkersuisulli oqalliseqataanissaat akissuteqarnissaallu pisariaqarsimanngitsoq Naalakkersuisut siulittaasuat isumaqarpoq. Naalakkersuisut tamarmik ataatsimiititaliani susassaqartunut ataasiakkaanut tassassaqattaarnikuupput, konto ataasiakkaat qulaajarneqaqattaarnikuupput, saniatigut aamma apeqqutigineqarusut tamarmik akineqartarsimallutik. Uani nalinginnaasuusarpoq, ileqquusarpoq siornatigut pingajussaaneerinninnermut tunngatillugu taasinerit pisartut. Oqallinnerit siullermeerneqarnerani pisarput, aappassaaneerinninnerani nalimmassarneqartarput, pingajussaaneerinninnerani taasisaqartarluni. Aningaasanut inatsit naapertorlugu Creek Greenlandimut aningaasaliissutit saniatigut ukiut arlerlugit aamma aningaasaleeqqittoqartarsimavoq. Ukioq mannamuttaaq immikkut 15 millioner koruunit ilassutitut aningaasaliissutigineqarnissaat Inatsisartuni amerlanerussuteqartunit akuersissutigineqaqqammerpoq. Creek Greenlandimut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut ukiumut 26 millioner koruuninik aningaasartaqarpoq. Taamaattoq immikkut 2014-imi 2013-imilu aamma immikkut 5 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqaqqissimavoq. Ukioq mannalu ukioq imaaliinnartoq ilassutitut 15 millioner koruuninik aamma aningaasaliiffigineqaqqilluni. Aningaasalli Creek Greenlandimut immikkut tapiissutigineqartut sumut qanorlu atorneqassanersut Inuit Ataqatigiit sinnerlugit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortanit paaserusunneqarsimagaluarpoq akissutisisimanngillalli. Suliffeqarfimmut Great Greenlandimut immikkut 15 million koruuninik Landskarsimiit aningaasaliisoqannginnerani aningaasat sumut atorneqassanersut paaserusunneqarsimagaluarpoq. Aningaasarpassuupput taakkua 15 millionit, taamaattumik asuli tagginneqaannarsimasariaqanngillat, uagut isumaqarpugut, taamaattumik pingaarpoq aningaasat taakku tunniutinnginnerani ila ilusissatut imaluunniit pilersaarummik arlaannik takoqqaartariaqarpugut taakku aningaasat qanoq atorniarneqarnersut. Inuit Ataqatigiit Inatsisartuni aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami pingasunik ilaasortaatitaqarput. Great Greenlandilu pilersaarutai paaserusussimagaluarpaat aningaasanut inatsit 2015-imoortoq ippassaq taasissutigineqannginnerani. Tassami pissusissamisuunngilaq aamma akuersaarneqarsinnaanngilaq pilersaarutitaqanngitsumik aningaasaliineq. Great Greenlandilu pillugu pilersaarutinik suli takorusuttuarsinnarput. Taamaattumik uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit kissaatigaarput erseqqissumik pilersaarusiortoqassasoq siunissami qanoq Great Greenland qanoq ingerlanneqarnissaa pillugu. Inatsisartunilu ilaasortanit paasissutissat paaserusunneqartut pillugit Great Greenlandimi pisortamut Lars Bergimut Qanoruumit apeqqutigaarput 15 million koruunit sumut atorniarneqarnersut. Vi skal bruge dem til at skabe, Suliffeqarfitsinnut pitsaasumik tunngavissiinissamut aningaasat atorneqassapput. Aningaasat suliffeqarfittut siumut ingerlariaqqinnissatsinnut atorneqassapput. Toqqissisimasumik aqunneqarnissaannut ingerlariaqqinnissaannullu patajaallisaanermut atorneqassallutik. Inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq ullumi oqaaseqartinniarsimagaluarparput, iluatsinngitsumilli. Burundimi illoqarfiit annersaanni Bujumburami inuit ullumi nunap sakkutooqarfiata præsidentiat Pierre Nkurunziza uppiteriarlugu pissaanermik tigusinerata kingorna aqqusinikkut ingerlaarrapput. Afrikami nunami tassani sapaatit akunneri kingullerni eqqissiviilliornerni ikinnerpaamik inuit 20 toqutaapput. Præsidentip massakkut uppititaasup præsidentiuinnarnissani anguniarlugu tunngaviusumik inatsimmi allanngortitsinera inuppassuit naammaginngilaat. Præsidentip tunngaviusumik inatsimmik allannguiniartup peersissimasinnaanera takullugu nuannaarutigeqaara. Akullersuarmi Libyap sineriaata avataani angallammik qimaasut 400 sinnerlugit ullumikkut annaanneqarput. Angallammi tuluit sakkutuuisa imarsiortut angallataannit annanneqartut akornanniipput arnat naartusut meeqqallu. Taakku gummibådini sisamani tamarmik immikkut 100 sinnerlugit issimasuupput. Naalagaaffiit Peqatigiit FN naapertorlugu Akullersuaq aqqutigalugu ukioq mannaannaq 50.000-it sinnerlugit qimaasoqareerpoq. 1800 missaat imaatigut ikaarniarnermi ajunaartut. Nunatsinnut pisunut uteqqissaagut. Aatsitassarsiorfissaq nutaaq Kangerlussuup paavata tungaani Naajaani mingutsitsinertaqarpallaanngitsumik piiaaffigineqarsinnaasoq piaarnerpaamik ammarneqassasoq qeqqani innuttaasut kissaatigaat. Pilersaarullu akuerineqassappat aatsitassamik anorthositimik aappaagumiit piiaasoqarsinnaalissaaq. Det Hvide Bjerg, så Hudson Resourcesip Kangerlussuup ilaani Naajaani aatsitassarsiornissamik pilersaarutaa Qeqqata Kommuniani nunaqarfinni illoqarfinnilu tamani innuttaasunut tusarniutigineqarnera Sisimiuni naggaserneqarmat aatsitassamik anorthositimik piiaasoqalernissaanut innuttaasut tapersersuilluarput. Oqarusunnaaraluarporluni tassa ajunngilaq aqagu aallartinniarlik. Taavalu taakku suliartortussat suliartorlik. Aatsitassap piiarneqartussap avatangiisinut akornutaannginnissaa tapersersuinermut peqqutaaqataalluarpoq. Pissutigalugu avatangiisinut allatigullu misissuineq malillugu tutsuiginartumik misissuisimammata aammalu taanna aatsitassaq piiarniagaat avatangiisinut navianartuunani. Avatangiisinut sunniutaasussaq aamma Naalakkersuisut tutsuiginartutut nalilerpaat taamaattorli. Qitsaatsuliitsoq aallartikkaluarpat inni alaavartimi miitsivineertanneqartittartissaammat aammali uani innuttaasut aamma nammineertalik isumagisaqarani artaanni sunniileqarsimappat, tuttuanngitsumi taava akisussaapput aamma taakkua oqariartussattulik. Aatsitassarsiorfissaq akuerineqassappat nunaqavissut sulisorineqarnissaat qanoq qularnaatsiginersoq paasiumaneqartunut ilaavoq. Vi satser på, at vi starter nogle uddannelsesforløb op. Siunnerfigaarput ilinniartitsinerit ingerlanniarlutigit, taamaalilluta maskiinat atugassagut suleqataasussat ingerlassinnaaniassammatigit, nunamilu maanngaanneersunik sulisussanik pissarsiniartarnerit aviisitigut suliffissarsiuussisarfitsigullu ingerlanneqartassapput. Og jobportalen. Aatsitassamik piiaalernissamut akuersissuteqartoqassanersoq Naalakkersuisut suli aalajangiiffiginngilaat akuersinissartilli pisariaqarsoraat. Suliffeqarfimmik pilersitsiniartussat aningaasilersuisussanik aamma qulakkeerinninniartussaassammata piaartumik akuersissummik tunineqarnissaa taanna pisariaqarpoq. Innuttaasorli aamma isumaqarpoq aatsitassarsiornerit nunatsinni ingerlanneqartillugit nunatta politikkia erseqqissuusariaqartoq. Uani pingaarnerpaagunarpoq nunatta aamma naalakkersuinikkut patajaatsumik aammalu Tutsuiginartumik naatsorsuutigineqarsinnaasumillu ingerlanneqarnissaa. Kommunip neriuutigineqarpaa sulisussat amerlanerpaat Qeqqata Kommuniani sulisussarsiarineqartassasut aammalu angallannermi pilersuinermilu Sisimiut Maniitsorluunniit aallaavigineqassasut. Taavalu minnerunngitsumik aamma kissaatigivarput allaffeqarfissaat Qeqqata Kommunianiittariaqartoq, taamaalillugu Qeqqata Kommuniani angerlarsimaffeqartutut aamma maani aatsitassarsiorfiusussaammat, taamaalillugu isaasalerlugu ima oqarsinnaalluta angerlarsimaffimmini suliffimmini aamma angerlarsimaffeqartariaqarmat. Aatsitassaq Anorthosit glasfiberiliornermut atorneqartarpoq, misissuinerillu takutippaat aatsitassarsiorfik ukiuni 20-ni ingerlanneqarsinnaassasoq. Nuummi mittarfiup tallineqarnissaa Islandimiunit kissaatigineqarnera Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteriata Asii Chemnitz Narupip akorluarpaa. Nuup mittarfiata ingerlatarilernissaa tallinissaalu kommunalbestyrelsimit kissaatigaarput. Nuannerpoq allat aamma periarfissat uagut takusinnaasavut takusinnaammatigik, Asii Chemnitz Narup Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiat Avannaata Qimussersuaqartarneranut illersuisussanik toqqaavoq. Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond inersimasut Avannaata Qimussersuanut illersuisussatut toqqarneqarpoq. Sara Olsvig meeqqat qimussersuaartinneqartarneranut illersuisussatut toqqarneqartoq. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiat qilanaarpoq illersuisunngortut suleqatigalugit aaqqissuussinernut patajaallisaanissanullu kivitseqatigiinnissamut suleqatiginissaanut. Kattuffimmi siulittaasoq Mikkel Jeremiassen nalunaaruteqarluni allappoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu pisinnaatitaaffiisa nukittorsarneqaqqinnissaat alloriarfigineqaqqittussanngorpoq. Nakuusammi ingerlaqqinnissaanut isumaqatigiissusiortoqaqqammerpoq. Sammisassaqartitsissallutik piareersaleruttorput. Nakuusap meeqqat inuusuttullu pisinnaatitaaffiinik ilisimasaqarnerulernissaat ukiuni tallimani kingullerni siunertaasimavoq. Suliniuteqartoqareerporlu. Taakkua eqqaamaneqarluarput suli anaanamik, suli ataatamik. Taakkua taanna aallarniutigalugu inuiaqatigiinnut isiginnaagassiaaqqanik KNR-ikkut sanasoqarnikuuvoq. Suleqatigiilluartoqarsimavoq. Siden vi startede projektet tilbage i 2011, der har vi haft 2011-mili aallartikkatta suleqatigiittorujussuusimavugut, aamma tamanna pisariaqarsimavoq. Meeqqat pisinnaatitaaffii suleqaammarsarneqarusupput, isumaqatigiissullu sivitsorneqarpoq. Fordi vi kan se, der stadigvæk er et stort behov for det, vi gør i vores projekt, Suliniutitta qanoq pisariaqartiginera takusinnaavarput, tassami inuiaqatigiinni aamma meeqqat tusaarneqartariaqarput. Nakuusap ingerlaannarnissaa Katuap paarlersuani malunnartinniarlugu meeqqanut aliikkusersuisoqassaaq. Isumaqatigiinnermilu anguniagarpassuaqalereerput. Kommuneqarfinni siunnersueqatigiit taamatut taasinnaavagut, pilersinniakkagut. Tassaniissapput aamma soorlu meeqqat isummersorfiattut qinnuteqassapput piumassusillit. Nuna tamakkerlugu atuarfeqarfiit aamma suleqatiserineqassapput. Kisianni aamma nunaqarfiit angorusuppagut, illoqarfiit tamaginni angorusuppagut, meeqqat amerlanerpaarpaartaat angorusuppagut. Taamaattumik atuarfeqarfiit suleqatigerusuppagut. Naalakkersuisut, UNICEF Danmarkilu ukiuni tallimani tulliuttuni suleqatigiissallutik isumaqatigiissuteqarput. Taavalu inooriaatsimut pissutsinullu ilisimasalik tusaamasaasorlu Chris MacDonald ulluni makkunani Nuummi peqqinnartunik inooriaaseqarnissaq pillugu oqalugiaqattaarpoq. Unnuk mannalu Nuup timersortarfissuani nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit oqalugiassaaq. Aqagulu Sisimiuni Taseralimmi nalunaaqutaq arfineq-marlunniit oqalugiassalluni. Inooriaatsimut pissutsinullu ilisimasalik tusaamasaasoq tassa Nuummiippoq, maannakkut suleqaterpullu Nathan Kreutzmann pisussaq pillugu malinnaavoq. Nathan, massakkut susoqarpami taava? Ja, tassa Siiva, maani massakkut Nuup timersortarfiani imatut inuit amerlagisassaanngillat takkuttut, imatut maani takusinnaavarput tassa, suleqataasut maani takkussimapput, aamma suli imatut ammannginnami, taava kingusinnerusukkut inuit isaanissaat tassa takorloorsinnaavarput. Siullermilli inuit peqqinnissaminnik qanoq pingaartitsitiginersut ilanngutassiami takusaqarfigeqqaalaarallartigu. Peqqinneq illit qanoq pingaartitsigiviuk? Pingaartittorujussuuara, pingaartumik taamatut ukioqalerluni. Nerilluarnissaq pingaartorujussuuvoq, nerisat peqqinnartut, orsoqarpallaanngitsut. Uanga maannakkut utoqqanngoorlunga assut peqqinnissaq aamma kissaatigisarpara. Tassa ullaakkut imaattoq. Allatut ajornartumik aamma qujasariaqartarpunga peqqilluinnaraangama. Illit qanoq iliuuseqartarpit peqqinneruniarlutit? Annerusumik timiga eqqarsaatigalugu qanoq iliuuseqarpiarneq ajorpunga. Kisianni pisunneq pingaartilernikuuara. Pujortarunnaarsimavunga. Aamma imigassaq atorunnaarsimavara. Nerisat tungaatigut tassami, peqqinnartunik nerisaqarnikkut taavalu timersornikkut. Check, check, one, two, three, four, five. Inooriaatsimi pissutsinut ilisimasalik tusaamasaasorlu Chris MacDonald peqqinnartumik inooriaaseqarneq pillugu Nuummi oqalugiariartorluni tikeraarpoq. Chris aappassaa Kalaallit Nunaanniippoq, inooriaaserlu pitsaanerusinnaanerunerarpaa. Ud fra den lille smule, jeg har set, så er det klart, at der er nogle udfordringer. Kalaallit Nunaanni peqqinnikkut unammillernartoqalaarsinnaasoq takusinnaavara. Paasissutissat Kalaallit Nunaanneersut Europamut sanilliukkaanni takuneqarsinnaavoq peqqinnissakkut unammillernartoqartoq. Check, check, one and two. Sukkorneq diabetes 2-mik taaneqartartoq Kalaallit Nunaanni atugaaleraluttuinnartoq oqaatigaa, taamaammallu mianersortariaqartugut oqaatigalugu. Jeg tror, at både i Grønland og resten af Europa og Kalaallit Nunaanni, Europami aamma USA-mi peqqinnerunissaq pingaartissallugu pisariaqartinneqarpoq. Ja, tassa Chris MacDonald oqalugiarnissaminut tassa massakkut piareersarujortoq takuneqarsinnaavoq scenemi. Aamma ilisimatinneqarpunga matunngooq aatsaat arfineq-pingasut qeqqa ammartussaasut. Tassa inuppassuinngooq taqqamani utaqqipput isernissaminnut maani Nuup Timersortarfissuani tusarnaariarlutik. Maannakkullu maani aaqqissuinermi aaqqissueqataasoq Kommuneqarfik Sermersuumeersoq Nikki Lyberth Berthelsen nikorfaqatigaara. Nikki, inooriaatsimi pissutsinut ilisimasallit oqalugiartikkiartornerani suna angorusussimavisiuk? Siullermik aaqqissuinermut aamma peqataamiuna maajip inuani ingerlanneranni. Taava maajip inuani ingerlanneranni Sundhedsdepartementip saqqummersitsinissaminnut Chris MacDonald atorusussimagamikku taava aaqqissorlugu maajip inuani imaattorlu kommunilu. Taava una saqqummertussaavoq, saqqummerpoq, aamma peqqik.gl aaneqarsinnaavoq pissarsiariniaraanni. Qanormi unnuk manna aaqqissuinermi qanoq angusaqarnissarsi neriuutigaasiuk? Uani anguniagaasoq Inuunerittaminngaanneerami, ukioq manna aalanerulernissaa anguniagaramik Inuunerittami. Taamaalilluni aamma qanoq aalanerulissaagut inuiaqatigiittut, tassani isumassarpassuit assigiinngitsut uaniipput, suliffeqarfinni, atuarfinni, meeqqerivinni, inuinnaagaluaruk peqatigiiffigaluarulluunniit una atorluarsinnaallugu aalanerulernissamut isumarpassuit iluaniipput. Nikki Lyberth Berthelsen, Kommuneqarfik Sermersuumiit aaqqissueqataasoq, qujanaq apersorsinnaagatsigit. Qujanaq. Tassa naggataatigut oqaatigisinnaavarput maani Nuup Timersortarfiani inunnut 1500 inissaqarmat Nuummiullu tassa suli periarfissaqarpusi maanga Nuup Timersortarfissuarmut tusarnaariarnissassinnut. Nathan Kreutzmann qutsavigaarput, tassa inooriaatsimut pissutsinut ilisimasalik tusaamasaasorlu Chris MacDonald ulluni makkunani Nuummi peqqinnartunik inooriaaseqarnissaq pillugu oqalugiaqattaarpoq, tassa oqaatigineqartulullu unnuk manna Nuup Timersortarfissuani tassuuna nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit oqalugiassaaq, aqagulu Sisimiuni Taseralimmi nalunaaqutaq arfineq-marlunniit oqalugiassalluni. Aqagu qilaliarfimmi silap qanoq innissaanut ilimasaarut Dorthea Johansenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq. Aqagu qilaliarfimmi Qanorooqassanngilaq, tallimanngorpalli TV-kkut nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarsimaarisi.